Bon tardi, bon tardi Fano ku por duru danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Wete ki dia? Awor ta djamars kaba nuebe di yüni di aña 2020. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo nos ta pendiente pa Charles Thomas pa yama nos una informashon pa lokual ta trata e playoff di bilyart. Kon nos ta para, kon nos ta para, kon nos ta para ke playoffnan, kon nos ta para, kon nos ta para ke weganan, ai, kon nos ta para ke weganan di bilyart, mas ku klaro. Mas ku klaro tambe ku nos tin pa bo ku e pelea entre Barcelona i Real Madrid ta kontinuá, La Liga ta pendiente pa ranka sali e luna aki, La Liga de Spaña, mas ku klaro. Awe ta nuebe, mi ke sa awe tin e reunion ku FFB. A yama pa lokual ta trata temporada 2020, 2021. Na Kòrsou e bandanan tin poko bururu barara, tin hende ku ke sigui, tin hende ku ke sigui. E siman aki tin klaridat pa lokual ta trata ki ta bai pasa ku e kampionato di Kòrsou pa lokual ta trata futbòl. Mas ku klaro. Nos tin pa bo un cantidad di informacion deportivo. Un saludo pa nos yega na Hulanda, e hoben Trinidad cu a yama mi ayera fe Hulanda bisa mi palo wat Jesus bosan programa ta bon amo. Ter trankil nos ta hacié pa bosnan. Tur esaki y mucho mas den programa Campeon Deporte mi na 24.7. Sinta duro! Sinta stret! Pasobra awe tanto deporte local y deporte internacional nos ta waña pitin pam plum! Bala! Bala! Y nos ta back den nos show di deporte. Parece que combinacion di Feliciano cu Palo Water kier ta dar masha duro mes. Olwe, ol, e cosa, e ta zona, e ta zona, e ta zona. E tin, e tin, e tin un saus cu de tremendo, mas cu claro. Un bon apetit pa bo ta bay come awor aki, bon probecho pa bo ka cabi come mas cu claro. Pa tur esnan ku ta kebranta salud no por revishon i si bo a siña bien bai bo lo bin tur kos pa abri bo fecha natal. Awe ku ta nuebe di yüni kaba di aña 2020. Di seguidat e programa Trae Noticia huntu ku Norwin Concepcion Willem. Awe segun mi su invitado ta Michiel Bijkerk, ya bij de kerk. I mañan ku Dios ke ta Naast de kerk, ah ok, naast de kerk. Anto bro mañan ta Ben Oliana ta den programa, djaweps tambe sa komprende ku ta Ben Oliana den programa trobe, Ben Oliana di hopi ku e basa pa papia. Anto bro djabièrnè ta e turno libre, tan famoso turno libre. Ke men di e siman aki kos ta kargá. Mi no sa ku Robbie de Palm aña nochi ayera ta kere bin papia over di asuntu di E tur e kosnan ku tin ku a hasi promé ku un orkan yega etcetera bo tin ku prepará. El a yama mi ayera, el a pidi mi number nochi. Mi ta spera ku el haña nochi pa e informashonnan di orkan, ya. Nan ta di Krus Kòrá. Lief? Otro siman, si, di Krus Kòrá, mas ku klaro. Ok. Pero dal un kòfi. Kòrá be liña pa mi so Chal tin ku yama mi un beki. Chal, Chal Thomas. Chal Thomas. Atumas. Chal Thomas. Bon. Nos ta pendiente pa e yamada di Charles Tomas pa duna nos informashon pa lokual ta biljart. Kiko ta bai sosodé despues ku tin informashon ku biljart a skuif ya e fechanan di nuebe ku djesun ku mester tuma lugá e dos weganan ku falta promé ku kuminsá ku e gran final di biljart. I nos ta kombersá huntu ku presidente awe di e federashon di biljart ku ta Aaron Martes i el a bisa nos ku e ta tuma kontakto ku Charles Tomas pa e yama nos pa si nos haña informashon pa lokual ta ta biljart. Mas ku klaru. Mientras tanto ku nos ta warda yamada di Charles Tomas, nos tin ku mi kier sa ku ta awe tin reunion di FFB, mas ku klaru Federashon di Futbòl Boneriano ta bai tin reunion awe ya pa asina atende asuntu di temporada 2020, 2021. Sí, ata aki. Apreciabel miembronan di directiva di ekipo, bosnan ta keda invitá na un reunion fecha djamars, ke di awe, nuebe di juni 2020 pa shetor, lugar ta oficina di Federacion di Futbol Boneriano, FFB. Puntonan di agenda, prome, apertura, di dos, partisipashon, di tres, kampionato 2020, 2021, loke bini riba mesa, ta punto number kuater, i klousura. Nos ta keda òf nos ta konta ku bosnan presensia. Un saludo deportivo, Ludwig Valentin, FFB Kralendijk, Boneiru. E di awe e reunion ei ta pa e puntonan di agenda ku menabo ku ta apertura, partisipashon, kampionato 2020, 2021, loke bini riba mesa i. klousura. E ta shetor na ofisina di di e Federashon di Futbòl Boneriano ku ta FFB. Un boka bisa otro mas ku klaro. Ok, nos ta pendiente e ora ei pa e parti di mañan ku Dios ke nos tende kon e reunion a bai di Federashon di Futbòl Boneriano mas ku klaro. Pa lokual ta trata mas di deporte na Kòrsou si, hombre, e kos ta manera den dos, you know, i amor den dos no ta bai. No, no, amor den dos no ta bai no. Hombre, a lo menos den futbòl e kos ta un grupo si, un grupo no. Hombre, un grupo ke hunga, otro grupo no ke hunga, nan ta bisa ku nan no ke hunga futbòl. Ke men di awor tin bai wak pasobra ku ta 32 voto por tin, 32 voto. Ke men di ekiponan di prome divishon ku ta dies ekipo den prome divishon, kada un tin un voto ku ta duna dos punto. Ya? Antobra bo ta haña bo ku e segundo divishon tambe tambe ta vota. Nan voto ta konta pa un punto. Anto pa refinan tambe tin chèns di vota, ke men di e voto di refinan ta konta pa dos punto. Ke men di total e ta bin sera 32 punto. Ke men di e dies ekiponan di prome divishon ta binti punto nan ta sera na tur, ku tur vota. Esun di di dos divishon nan ta sera dies punto, de refinan ta sera dos punto. Ya ta nifiká ku nos ta bai wak kiko ta bai pasa ku e kampionato di futbòl di Kòrsou. Ya, di futbòl di Kòrsou. Nos ta bai wak kiko ta bai pasa mas ku klaro. Tambe nos ta pendiente pa wak kiko ta bai pasa ku e parti ei. Si, esun di kos nos a pasa e kaba, esun di e sitio. El a cambia ok. Un recordatorio, despensa, danki, aki nan a saña di señor Alipio Gulo, sitio a cambia aki. Recordatorio y cambio di sitio, ya. Apreciable miembro di directiva di equiponan, bosonan ta keda cordialmente invita na reunion fecha nuebe di juni, fecha keda mesun cos cu ta awe. Shetor, lugar Plaza Chiku Gulu Antriol. Plaza Chiku Gulu Antriol, no oficina mas di FFB, e Federacion di Futbol Boneriano. Ke men di e sitio a cambia Plaza Chiku Gulu. Ya, eynan e reunion ta tuma lugar na Antriol. Apertura, participacion, campeonato 2020, 2021, loke bini riba mesa, clausura. Ke men di unico cos cu a cambia ta e sitio, cu ta Plaza Chiku Gulu! Ok, einan e reunion di FFB ta tuma lugar awe. I manera mi a bisa awe, na Kòrsou un grupo ke hunga, un grupo un ke hunga. Ante ora tin un wara reunion ora pa disidí ta ki ta bai pasa ku e futbòl na Kòrsou, ku e kampionato ta kontinuá òf e kampionato no ta kontinuá. Ke men ya sa ta esei ta e E dos liña di e dos korientenan ku ta kore na Kòrsou, Kitate tu pa ponerme yo, ai kitate tu, pum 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 pum. E dos korientenan ei tin na Kòrsou pa lokual ta trata futebole mas ku klaro. Mientras tanto, epa, uhum, abo mira futbòl aki ta yen informashon di futbòl tin. E pelea entre Barcelona i Real Madrid ta kontinuá, aha. Segun prensa, awe, for di Madrid futbòl spañó ta regresá e siman aki i e spektativa ta grandi pa sigui e pelea pa e título entre Barcelona i Real Madrid. Bataya ku a keda suspendé durante tres luna pa e pandemia di coronavirus, segun nan ta informá. Na e momentonan aki, Ku djesun fecha ku mester hunga, Barça, Barcelona, ta na promé puesto ku 58 punto, apenas dos punto riba ekipo madrileño, esta Real Madrid. Ke men di Barcelona tin 58 punto, Real Madrid tin 56 punto. E ekipo katalan, katalan ta Barcelona, por ehèmpel lo kuminsá e rekta final bishitando Mallorca. Mientras cu Madrid lo topa cu Eibar. Ya, Lionel Messi y compania lo tin seis wega pafo di cas, mientras cu Madrid lo tin cinco wega pafo di cas. Den e ultimo wega, prome cu a para e campeonato, Barcelona a logra viktoria ku diferensha mínimo riba Real Sociedad, miéntras ku Real Madrid a trompeká formalmente kontra ekipo di Betis. Nan a pèrdè 2-1, loke a kosta nan e liderato dje kampionato. Ke men di siman ku ta bini ki kos ta ranka sali La Liga de Spania. Prome santo obra Real Madrid ta en buska di liderato atrobe di e kampionato, anto obra nan ke hisa buta opzij anto. Nan ke hisa Barcelona busa opzij. Hisa buta opzij, hala kita opzij, pararara opzij, pararara opzij. Ke men di Barcelona opzij pa Real Madrid pasa. Anto spañol ta quítate tú pa ponerme yo. Ya bo sa. Tú pa ponerme yo. Ay, quítate tú. Pa, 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 pa. Ay. Mientras tanto, Chal a bai sconde. No pone Chal nunca minda. Ay, ay, ta ke a pasa cu Chal? Aron Martes. Bontaña mas, bontaña mas, Chal. Placa den bo man, mi yu, bontaña mas. Placa den bo man, Chal, bontaña mas. So bo ta bai sconde, Chal. Ke loke pasa kon chaleko? Wak chaleko ke tin salbabida, chaleko salbabida, wak ke tin. Uhum. A para weganan na Costa Rica pa coronavirus, segun nan ta informa. Ta kon? Foi San Jose. Federashon di Futbòl Kostarisense ayer a suspende weganan dje ekiponan asosasiá ku Deportivo Santos i Limon, korespondiente na ultimo fecha di Clausura 2020. E motibu di e desishon ta Na e siudat di Pocosi, kaminda tin e stadion Ebal Rodriguez di AD Santos, ta den kondishon oraño pa e oumento di kasonan di coronavirus, ku por pone salud dje hungadónan na peliger, segun nan ta informá. E protokòl di Covid 19 ta kuida e integridat di tur persona envolví den un wega. Den e kaso spesífiko aki, e partido entre AD Santos i Limon Futbòl Club, Segun nan ta informá, salú dje ak salú dje hungadornan ta sumamente importante i tin prioridat, segun nan ta bisa. Kamendi Costa Rica pèrdè para kos aki. La para asuntu di futbòl aki na Costa Rica motibu di e tan famoso Covid 19. Uhum. Nan a para kos aki pasobra ku ai bandanan kaminda ke fuer mester bai ku ta Puerto Limon, na Limon. Por cierto como a bishita Limon, Limon 90% di hende ta hende di color. Dos ora bo ta core yega Jamaica fe Limon, ya. Eynan nan tin tur e containernan di diferente marca cu ta bo ta mira di fruta cu nan ta produci na Costa Rica y mi a bishita Limon. Nechi nechi, bunita. Shipompoloi. Bishita Limonera si. No, Limonera si. Limonera si mi bishita. Bo a chaleco? Chaleco ta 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 spoorloos? Aaron Martes, Mayday, Mayday, SO, SO. Please, laga nos tende kiko ta pasando ku biliard, por fabor. Nos a yama prome ku nos a drenta studio. Bo ta mira ta esei te kosnan tin ora ku bo ta rabia. Ya, a bisa mi ok, tur kos ta ok pa Chal yama. Ni un yamada ainda di Chal. Chal, si bo ke nos mes ta yama bo, no rabia, pero laga nos sa kiko ta kiko, ruman. Ya, importante ta pa e oyente, e audiencia cu ta scucha sa kico ta pasa. Ya. Anto obra ultimo nos a tin un afspraak cu Chal, e no a bini of el a bini, el a bisa cu ya, el a bolbe bay bek atrobe. Nos a ta na studio, e no a bini. Awor aki nos a bolbe traha un un chance pa papia atrobe. Atrobe nos a bolbe keda en espera aki pa informacion di biljart. Y kòrda bon, biljart ta e deporte ku ta ganando praktikamente por menos sinku, seis aña e e e premio di mihó organisashon di aña. Ya, anto por den esei bo por laga bo kara, kòrta bo kara den bo nanishi pasobra ku no ta por nada bo ta gana e premio. Por bo ta gana pasobra bo ta un organisashon responsabel ku ta pasa tur informashon. Anto esei nos tin ku stress riba dje pasobra ta p'esei bilyar ta bin ta sali e miñó ya i nan te miñó te ainda tambe di duna informashon sigur sigur e organisashon di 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 bilyart di Febibo mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual ta trata. Ken esei ta? Shon Ibi? Ibi Ibis Rose. Ibis Rose exactamente 20 pasa di 12 den su mino 24.7. Ibi bon tardi. Danki pa yama ruman. Hallo. Si, bon tardi Wotty. Bon tardi hermano. Si, kon ta bai? Tur kos ta bon? Ata nos aki, nos ku Feliciano den studio aki. Ok, bon, esei ta konta. Wotty bo sa mi ta tende bo ta call Chal. Si, Chal, si. I ta un hende ku no sa baha kabes. No sa baha kabes. No, no, pero mi ta mi ta sinti ku tin algu ku ta pasa. Den wega di brial. Tin algu ta pasa, no? Si, tin algu ta pasa ku e no por kontestá bo. Bo a komprendé? Anto mi ta kere ku lo bo tin ku bai un tiki mas profundo pa mi mira kiko ta pasa. So mi konosé Chal ku e ta un bon deportista. I bon refri. Si, korekto. Bo a komprendé? Si, si, si. Wèl, asina ta ku tin algu ku ta pasa ku e no ke bini, e no ke bini den publisidat. Ah, ok, ok. Pero bo a tin by the way, no? Aha. Bo sa ku kaya ta papia. Aha. I mi a tende kos, e kos ke a sali den korant tambe. Sí. Bakom de tokante de hungadornan ku nan a manda buska for di den esterior. Ku ta pasa mal ratu na Boneiru. Eksaktamente, Watty. Anto mi a bin hasi informashon i mi a bin tende si, Watty, ku e hungadornan aki Ta wòrdu, nan ta wòrdu bon kuidá i ku nan tin flat pa nan biba den i tambe nan ta duna nan kuminda. Un problema si ta ku nan no por regresá Kòrsou pa motibu ku no tin buelo. Awor kon ku prensa saka ku nan ta pasando mal rato? Di kiko? Ata bo ta haña ku lo kai drumi. Bo ta haña ku koi kuminda pa Wèl kome. korekto. Anto mi ta haña si ta bèrdat si ku e ekiponan ku a buska e hungadornan aki for di den eksterior, mi ta kere ku e hungadornan aki por yama pa bisa no. Mi ke bon por, mi ke men, bon por ta sufri anto bo ta keda ketu. Mi a komprendé, si, si, Bo si. mester sali papia. Ya. Pasobra di mesun kos ku bo ta publiká un kos, bako manera i ami tambe ta hasiendo un informashon awor aki, ta bon pa abo komo un hungador ka bini for di den eksterior pa bo sali papia, pasobra no ta bon si wòti pa un hungador ba busk'é for di den eksterior. Anto e homber ta pasa, kmen e hungador aki ta pasa un miseria aki na Boneiru. E ta daña nomber di Boneiru. Ya. I paso, i nos ekipo Atletico Terra Cora semper si nos a bringa pa nos mantene Nos muchanan mes di Boneiru. Nos no ta bay busca hungador den exterior. Watty si cu mi ta papia berdad bisa. Masha danki Watty. Masha danki. E tin rason. I mi ta papia berdad. Atletico tera cora semper pa un hungadornan mes. Ora awor. Si nan ta cu e come, nan ta dak pa tapa nan cabes, pa drumi trankil. Awor ta ki diferensha entre un hende di Tera Kòrá mes òf unu di Andriòt? Ki ki diferensha hende di. No, no, no tin diferensha, pero e kos ta ibikamente e nan manda nan manda buska dje mucha dje afó nunka bin un abala pa nan. Nan ta usa mes hendenan. Nada hende di chaleko. No, ma por bai yama di tur Mor moda. manera, pero no. Ok, fine. Laga laga nos mes. Ta kore trai muzik. Muzik, si, si. Laga nos mes hasi un wrap up mas o menos. Ta kiko kos ta. Den e siman ku ta tras di lomba nos a tin un get together na Parke Tului. Ya. Akinanan nos ekipo di Sharpshooter a hasi un evento kaminda nos a reuni tur hungador huntu pa asina nos por bini huntu un ratu pa asina nos kompromiso di dia diesun di e luna aki ku ta diesun di yüni. Di mes tin un wega promé ku esei ku ta nuebe di yüni anto nos ta hunga diesun di yüni. Ok, aki na nan di mes e presidente tambe ku ta e kapitan di ekipo tambe di Sharpshooter ku ta señor Aaron Martis tabata tei na e evento aki na nan i nos a kombersá kuné. Ya, el a splika nos ku señor Charles Thomas a bai reunion di di EBT so ya pa asuntu di e fechanan ku nan a entregá un luna promé nan a entregá ya. E fecha pa asina nan por hasi uso di e fecha nuebe ku diesun pa hunga e weganan, ya ku falta prome ku bo yega final. Einan nos a bin komprondé ku señor Thomas a splika señor Martis ku un dado momento por tin kambio di fecha, ya, por tin kambio di fecha pasobra ku lo supuestamente lo a sinta kendenan i akinan nan a bini ku asuntu di kambio di fecha, ya. Señor Martis mes tabata poko rabiá pasobra ku un un luna promé nan a entregá. Ya e fechanan y awor ta warda un siman prome cu e wega tuma loga ya pa bin bisa cu mester tin cambio di fecha. Dicon no a bisa fey prome? Ya un luna caba largo bo tin e carta den bo poder. Ya anto pesey nos kier a evita ya pa tin speculacion pa e hende mes cu a bay reunion pe duna cuenta con a bay cu e reunion. Ta pesey nos a evite. Ta p'esei nos a yama señor Martes prome ku nos a drenta studio, ya, bis'é tende un kos aki, hallo, ya, kon nos ta pará, pasobra el a keda yama nos bèk, fei meinta nos a yama, ya, el a keda yama nos bèk, e no a yama, nos mes a yama prome nos a drenta studio, Aron, kon nos ta pará? Ah, no, Chal ta okey, Chal ta yama un beki, tur kos ta okey. Nos a drenta studio, nos a seki sera nos programa deportivo, falta tres minuut. Ya, anto Martina, nos amigu Chal no a show up den niun forma. No ta problema tampoco. Kisas e por tin cu haci. E cora bon, e cosnan aki ta part time bo ta haci nan, ke men di bo ta haci nan sin niun beneficio. Anto ba nos ta aprecia cu hende ta haci y pone nan mes disponibel ya pa cu esey sin niun interes, pasobra den deporte bo ta sirbi. Pero hecho si ta. Ku un dado momento bo ta laga espasio pa hende por papia, un dado momento bo ta yama promé komo hende di prensa ya puntra si meneer ta yama e bo ta haña ok ya nos a yama fei den fei ayer nos a yama señor Martes no a kontesta awe meinta e mes a yama nos korektamente i awe nos no a tende nada señor Tomas ke men nos a sali fe punto di bista ku dianan ke papia. Nan bisa nos no nan ke papia, anto ora nos ta habri liña of nan ta bin studio, nan bin papia. Pero corda si, na momento, so ami ta gewoon straight to the point mi ta, na momento esaki ta bay pa Febibo completo, bo ta un organisacion ke multimo temponan aki ya a sali miyo organisacion e tipo di conan aki por pasa bo ruman, ya nan ta. Touch bo imagen como organisacion cu bo ta traha asina profesional. Ya. Pasobra si meneer A no por, B mester por. Si B no por, C mester por. Ya. Y kere mi, nos a tin Tachi cu tabata haci e parti di prensa, bo no ta pasa ni un wega cu mi ta informacion di Tachi. Ni uno. Ya. Awor ke bo a papia pa duna un splikashon kon a bai ke reunion, a ni ku polis, kompadre. Kiko tin di skonde? Kiko tin ku no ta bai bon? Papia pa e oudiensia di deporte sa. Ta e kosnan aki ta mora ta pone ku hende ta spikulá kos, despues bo meta kana bisa, ah, bo nan ta bisa kiko, nan ta bisa tòr, nan ta bisa tòr. No! Ta bo ta duna nan chèns di spekulá. Pasobra ta bo no ta presentá i duna kara. T'eseinan t'e kosnan hopi bia ku nos mester stòp kuné na isla aki. Ya, nos mester duna kara na momento di duna kara. Bo por ta boluntario, mi ta respetá esei, pero bo tin ku duna kara. T'esei ta nos parti ku nos keda toka awe promé ku nos klousurá nos parti, nos sekshon di deporte. Mas ku klaro ta masha hopi informashon deportivo tin. Mi ta kere ku dependé kon kosnan ta bai drai den e simannan binidero aki, antobra si tin kambio den e situashon ku nos ta na Boneiru akinanan ku deporte por kuminsá drai ohalá pasobra praktikamente diferente parti di mundu deporte poko poko ta kuminsá ku eso trend kuminsá drai i akinanan ku nos por drai lokalmente lo ta hopi bon. Ban spera ku ta asina i asina nos por bai un ora bek di deporte. Ya. Mitar i un. Den sua di mi 94.7, sinku minuut den prome tanda, dies minuut den dos tanda, punto final. Nos edishon. Anto tur a kade bos. Mambo, e poi tabata bon. Ok, nos ta nan di. Val Green, Val Green Granit. Uhum, esaki ta e topnan di granit ku nan ta pone awor aki riba e kashi kushina ku ta pa bida largu, pa bida largu, lifetime. Esaki nos amigu Walter Valverde, ya, ta drecha pa bo.